Te voy a enseñar cómo hacer un ruido. No, morí. Ya otra vez. Me morí. Suena como un hueso, pero yo hago así. Suena como un hueso, pero algo. No, ahora no puedo más. Puede ser más roma como ese sonido. Puede ser una roma diciendo ese ruido de eso. Eso es. Ya estoy bien.